Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tintay kanbiag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpaylinga di tinagan nga Olivia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Olivia. Tubuak ti Isabela ngam agnanaad kami ita ditoy kainta Rizal, gaputa ditoy ti ayan ti trabaho ti asawak, ket ditoy akmeten anang rugi iti basit a negosyo. Iti lasod ti danda ni bain ti atawan a panagdan nami iti asawak, awan met ti nagbalin a parikot mi. Iso na laeng tadimteng ti maysa a pannubok iti biag mi. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Alfred, adda ka di parikot? Jagamukan ka, Olivia. Ay, basit lang met nga oras ti dawdawatiken ka para ijay bakery. Ang kastakit din ti reaksyon mo. Apay ngamin ay disturbuan nakpailaeng. Kat no ka ba alam mo't daytasan ka di? Saan ka mo ta sigod akasta ah? Olivia, alda trabaho. Amumot nga adu ti kliyente akasarsaritak. Tapno makalako aklang iti balay kan lote. Sigud mat, nga uray adda trabaho. Maipaayam latta iti oras dagiti dadduma ang matrabaho ijay bakery. Wan, ngam idi dayjay. Amumot nga adu dagiti sideline ko ita. San ka di? Iti kasta pa nagras-rason mo. Talaga din akon kaya't atulungan ijay bakery. Numarigatan kan, o di mangala ka iti katulungan. Mangala ka iti tao at ang danam. Adda nga rodon ni Jane. Oh, matlagaya. Anya pa'y lang nga iti biro kang. Hunang, marigatan mo't pima ng tika anakak. Malaksig nga agurnos, agrepak, ken aglako pa'y. Amumet, adu ti customer. Nang runa no kastoy asabado kan Domingo. Oh, di mangala ka pa iti daddum at ang danam. Apay ang mga laakpay manan iti swelduak. Kat mabalinak mo't atulungan no talaga akayat mo. Mabaling ka di Olivia. Di na kuman disturbon pa'y. Pangaasim. Amo Malfred, mas daawak at talagan ken ka. Hoston Olivia. Awan oras ko ang makirinig-kirking ka. Iti unag ti danda ni 20 atawan a panagden nata. Itakla ang amadlaw. Kasla nagbaliw ka. Makamu ka, Olivia. Panunutom latan na niya ti kahit mapanunutay. Alfred, Basta di nakpilitan at tulungan kahit negosyo. Tano ipilit mo ti kahit mo. Talagang agapa ta. ne, sa dino tinagapuam, Jane? Ha? Auntie Olivia? Sa dino tinagapuam kunak. Rabina, kunaklakit din no, ada ka iti silid mo amat maturog. Ay, kwa auntie. Adala ang napan ko ginatang iji grocery. Kasta ka di. Uuwan auntie. Ala, engka nga rod maturugan. Tani, rabiin. Di ka unay agpuyat. Tamasapa tamanen ang mapan ije bakery inton bigat. Wan auntie. Da kayo ngay auntie. Saan kayo kadi pa ya maturog? San pa'y? Urayik pa'y asumangpot ni uncle mo nga Alfred. Kasta kadi? Sige nga rod auntie. Umuna ako na maturog. Good night auntie. Sige, kaanakan. Good night. Isardeng mo pa'y lang ker aramidom dita, Jane.
Sumango ka mo iti lamisaan, tagigid nan tayo namangan. Huwag ngagpaiso, Jay. Umay ka na, tagsasango tayo namangan. Magandama akton, auntie, uncle. Sana pa mabisin. Ala, nayunam lang nga rodon ti agbalon, iti kasta, adda ka nam, iti pwesto, inton mabisin ka. Wan, auntie. Umay kang aminin at tagsasango tayo namangan. Iti kasta, saan kan amataktak ngagbalbalon? Okay lang pat, uncle. Nalaka lang mo ti manggaw iti balunag no bilang. Nagsugak pa namin na talaga. Sigurado ka? Wan, uncle. Nalalabay amon, Alfred, di mon pilitan. Nabsug pa'y mo't nga rod. Agbalon latan iti kanon na, iti pwesto. Ay katisuwa nga rod. Mala. Makanda nga rod din. Tanil daw. Dakat ti mala daw di opisina. Sapay adupay tinaskan nga ramida ka dyan. Mami, simbangtat ka din ni Daddy? Awan pa'y nga rod, anak ko. Apay, ada ibagamken ko, na? Dumawat ako may talawans ko, Mami. Mano ay hati ka sa pulam. Ni Daddy latan di pagdawatak, Mami. Agdamot lang kami ni Bakin ko, na. Sige, sige. Sika nga rod ti makaam mo, iho. Wan, Mami. Adda kami ni pagpagatan ko ken ko, na sapatos. Ala. Urayam lata nga rod din di amam. Siguradong, paawi din day jay. Wan, Mami. Auntie Olivia, awanan ti plastik apang ikargaan ka dagiti tinapay. Naibusan. Kastaya, ala nagbit mo na na boss. Siyempre adumat nga minti gumatang, di mabit ama ibos. Ay, sa bagay. Malala, mapan ka pailaan nga rod gumatang ijay kanto. Iti kasta, ada usaran ta, aging gainton malam. Uwan auntie. Ay, di dapay mo ngamin in-deliver ti in-order ko a plastik. Ti amok ngamin kat adupay. Ang mga nointon bigat dapay nga i-deliver day jay, auntie. Ay, wan nga rod Di da mo ngamin in-deliver adagos. Ala, mapan ka pailaan mga rod gumatang kaanakan. Uwan, auntie. Adto iti igatang mo. Parta ka matan Ang mga umaduman nun ti tao inton madamdama. Uwan, auntie. Cellphone samot ni Jane Tajay. Itay pa yung agri-ring. Ay, nalipatan ng sakit di. Nananakitaak man. Ang mga muno, importante ti ibaga ti umauawag ken kuana. Na. Ambar mo ti asawak ti umauawag. Nene, mapay nga awagan na ni Jane. Mapay asaan asyak ti awagan na no bilang ta dadamagan na may papan dito'y bakery. Nagsardeng. Nisublikon. Ada text na. Basaak man. Apay, adi mo sungsung-batan ti awag ko ken ka. Kailiw ko unay yan ti boses mo, Jane. I love you. Anya ti kaya ta sa wanda ito Dahito pay! Gusto na, ti. Gusto. Ayup ka! Kaano kayo pa'y anaadaan iti relasyon ka ni uncle mo nga Alfred? Kaano pa'y? Auntie Olivia. Isumutlagayam ang makagatgatang ka kadagiting nginaan na gamit mo? Cellphone, alahas, branded na badbado kan bagas. Kaputa at damang suporta ken kagat awan sa bali. Saan ati asawak? Sorry, auntie. Sorry talaga. Sapay ko mapakawandag. Mas asyanak ken ka. Gaputa nagsardeng ka nga ag-eskwela. Inayaban ka ditoy. Tapnuti ko na. Makaurnong ka kat ituloy mo to ti agadal intun umaya pa nagsisarek. Kan ka iti trabaho. Nagtalakat kan ka. Anya tinaramid mo. Ha? Traidor ka. Awanan ka iti utang nga naimbag ana.
tarupam. Pumanaw kay isang wala. Taamangan mo saan na ang atong dati maaramid ko kinta. Pumanaw ka! Panipod kinaubing ko. Rinis respeto kayo, Daddy. Kasta una yung panagyaman mi nga kapsat. Gaputada kayo tinagbaling nga, Mami. Inday dayaw da kayo unay. Nagasat kami. Gaputa responsable kayo apadre di pamilya. Managayat nga asawa kan ama. Nagagat kan awanan bisyo. Nga maawan gayam ti rumbal nga ipanagkalmikin ka. Ngamin, naadaan kami iti ama amang lilipot. Ama adi na impatag ti bukod na pamilya. Babaero, kang runaan ti amin. Awan delikadesa na. Kusong, Christine. Agasam man! Tamis mo ba'y akaanakan ni Mami? Kuston! Manyaman ti parikot mi kini mami yo. Di kagdanag anak. Tapag saritaan min deta banak. Urnusan mi ti may papan kada kami, iha. Awanin. Di ta kong resrespetuan da kita nakta, Olivia. Mapabasol mo ka di ita. No apay akas jeti trato da itakin ka. Paklo na ka nagbitotak. Ang Apay alinuko na, Alfred. Among ka di. Asaan laeng asyak ti linukom iti kastang inaramid mo. Among ka di akaraman mo tindag iti anak ta. Masaksakit anda. Gabo iti kastoy ang mapaspasamak iti pamilya tayo. tawak lang, Olivia. Tawak lang nagbidtot ka nagbasol. Andi tinagkurangak. Apay ang naramid mo ti kastoy kanya, Alfred. Manipod na dan ka ni tibukod mo negosyo. Patudag iti pagrabangam kanya ka di mon mas asikaso. Saan nga umdas da ita rason? Tapno agbabae ka, Alfred. Adumot kat dagiti pagkurkurangam. Ngam nagbiro ka kadi, ha? Inapa ka kadi? Saan? Nagan-anusak. Pinasensyaan ka iti amin na pagkurkurangam. Gaputadyak kayat ang madadaol ti pamilyatang. Olivia, Ngamdyak ka ba ilan a basta palabsin latan tinaramid mo kanya? dak na gayatan ti mangloko, Olivia. Igagaram! Ngamin, nagbirok ka iti sideline mo. Tapno makababae ka. Nagbirok ka iti sideline mo, tapno masuportaram dagiti kasapulan ni Jane. Sinisirap mo iti sileng ti pirak. Tapno makirelasyon kan ka. Gapo iti kalikagom na maala dagiti kayat na. Inya si dag na tirik na kanyak. Sinulisog nak ni Jane, Olivia. Ha? Di ka nagkalintigan, Alfred. Dikit di ko nam. Talaga nabayagan nga agsapsapol ka iti babae ang makarelasyon mo. Kat ni Jane pa iti biniktimam. Di mo man laang pinanunot a kabagyak. Mismo pa'y akaanak at tikadwam anang loko kanyak. Awanan ka iti bain, Alfred. Pakawanan da ko man, Olivia. Pakawanan da kami iti kanakam. Awanan ka iti bain. Ayop ka! Gusto na! Gusto na, Olivia! Pangasim! Iti unag ti danda ni 20 at awan na panagdanata. Tanasaya at matinagbalin alangan-langan ta. Nasaya at matirelasyon ta. Awan matinagbalin na parikot. No kaano alumakay kan bumagatan. Isumatan ti panagaramid mo iti kalukwan. Apay, Alfred! Apay! Manang Olivia, siya kung ti dumawdawat iti pasensya. Gapo iti kasdyan ngay naramid ni Jane. Nabayagayaman nga amom nga da relasyon dakan ni Alfred. Ngamapay adi mo imbagbaga kanyak. Kinapudno na manang.
Inungtakmat ni Jane idinaamwak anak relasyon ka ni Manong Alfred. Imbaga kasi naan nanday to'y. Gaputasan amay parbang tiar aramidan da. Nga mapay nga italaang nga ibagam. Ibaga kumainin kan kati amin. Isuna laang. Tanagpakaasi kan nagkariti anak ko. Asinaan na ni Manong Alfred. Ulbod! Ti ko namkit di. Konsintidora ka nga ina. Saan apod no dahi tamanang? Kinasaritak ti anak ko ang makiwin na suwasan iti asawam. Nagkarimat kanya katungpalan na tibilin ko. Binaybay amkit di ah. Ngamin, mairanranod kamat kadagiti itod ti asawa ken kwa na. Pudno nga yaw awatan nakmat ni Jane tunggal agawid. Banag adakkel atulong day jay iti pamilyami. Ang saan akayat asawan day takapaburak meten iti relasyon day iti asawam. Kanayon ko matabagbagaan ti anak ko. Ang talagaan natanggan ti ulo na. Iso nagdesisyon akon nga umay dito'y tapno kasarita ka. Naladawan ti amin, Josie. Pakawanan ako mamanang. Nang runa-unay ti anak ko, aramidag kantong palag amin akayat mo. Uray agpaalilakan ka, aging gatong palbiag. Mapakawanda kami lang agin ah. Saanen? Ngamin, iti uray ka anuman. Saan kayon akayat ang makita pa'y? Traitor kayo. Awanan kayo iti utang anaimbag anakam. Ulag kayo! Diyak kahit ang madadahal ti pinukil ko, pamilya. Isa pang asim. Urnusan to kamanday to Olivia. Ha! Kasi kapay ti daganas nang agsao iti kasta ita? No talaga kamit laeng. Pinanunot mo kuma. Idi! Sakbay ang nagbabae ka. Olivia, pang-aasim ka di at apakawanan nakmatan. Awan kamin iti ka anakam. Saan kamin ang nagkitkita man ipod pinapanaw mo iti puderta? Kasano ako makakasigurado? Awan mo't ebidensyam. Ang makaibaga at talaga nga awanan relasyon yu ka ni Jane. Olivia, awan kamin kin ni Jane. Mamati ka kumamot kanya. Pang-aasim. Adakan ka daytan, Alfred. No agul-ulbud ka, saan lang asyak ti luklukwam. No dikat agraman ti mismo abagim. Pagbababoya akong ti parang lukokin ka, Olivia. Mamati ka kumakanyak. Nagbalbaliw akon. Ikarikad niya akong ulitin pa iti kasjay. Paramidag amin nakabailak. Tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Isa pa kawanan na kuman. Olivia. Pinakawan ko ni Daddy yo. Gaputa jak kaya ta madadaol ti pamilya tayo. Kang runaan ti amin. Ay ayatiklat ta ti ama. Ang apay akastoy. Apay nga aging gaita. Kat marik-rik nakpay lang ti sakit. Panagring na kat kasla bumtag ti barukong ko gapu iti nalaos a sakit. No apay mo't ngamin, pinakawan nyo pa laang ni daddy, mami. Kelvin, anak. Kinapudno na. Kagurak unay ni daddy. Kagurak, kapitikas tingin naramid na. Angam na talaga, ati palang pakawan nyo kinkuala, ti pakaumusan ti amin. Awan mabalinan mi kin ni Manang Christine. Namalaglagip ko ti panang loko ti amayo kanyak. Kasta mo ti mismo aga anakag. Agburak adagos ti darak. Kakasyak ti magiganag ko. Kasla kayat ko ti agibalas. Kasla kayat ko ti aggulo. Mawatak tirik na yo, mami. Ang umpayan yun. Ikaranag tilatan. Asabay ko nga. Tasaanin nga ulitin ni daddy ti kasing inaramid na. Kang runani ti amin. Sapay ko nga. Tapudno ang nagbalbaliwan, mami. Nagsakit! Nagsakit, anak ko!
Father Arnold. Imbag man, tanalagip mo ti pimasyar, dito'y simbahan, Olivia. Diyak ngam inanam mo ti aramid, Father. Nagkidaw mo't kanya kon iti pamakawan ti asawak. Kastamot kan ti kabsat, ken kaanak anak kaaramid iti madi kanyak. Ang At rapay lang, di tabaruhong mo, ti dagsan kan sakit ti basol ngay naramid na ka. Kasta ka ni, Olivia? kasta nga ron, Father. Olivia, kumaranag ka. Yasinag mo iti Diyos ti parikot mo. Lumasapol ngay sangit mo. Araminam. Bayam apalag anon na tiriknam. Italag mo kinkuha na ti amin. Bayam nga agasan kan paimbagan na ti sugat di tapusom agapuanan ti panangloko ti asawam ken ka. Olivia, tao tayo lang nagbitot. At dadag iti banag pagkapuyan tayo. Nubukbukod tayo lang. Talaga amarigatan tayo. Amang solbar. Kan mangnilasat kadagita panubok at umtang iti piyak tayo. Father. Awan imposible ti Diyos. Oray ka sa pa'y kao nagtisugat ti tapusom. Kabailan nang agasan kan pagimbagan, Olivia. Basta agtalag ka lang kan kuana. Tinungpal ko ti bilin ti padi kanyak. Nagkarkararagak ket inyib kas ko amin iti Diyos ti parikot ko. Insang sangit ko ti amin, aging ga anariknak nga inot anapukaw ti sakit kendagensen iti barukong ko. Namin pinsan nga rod a pinakawan kon dagiti tattao a nakaaramid iti saan a nasaya at kanyak, ket nagbalin metten anaannayas ti relasyon mi nga agasawa, kasta metten iti sibubukal a pamilyami. May saak kadagiti makapanaknek nga awan ti parikot ken panubok asaan tayo akabaalan asulbaran no lakit dita ditay umibat iti Diyos. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Olivia. Ken ka pagayam, Olivia. Talaga anarigat ti mamakawan. Nang runa no kapudpudutan pa'y dagiti pasamak. Angam kas ko na dangarudan, time heals. Amin abanag ket ada pagpatinggaan na. Ni Apo Diyos tupay ket mamakawan. Datayon tulakit din a tao laeng. Amin tayo ket ada karbangan na nga agbaliw ken mga barwanan. Di tayo nga rod ko maipaidam dayta para kadagiti ipatpatag tayo iti biyag. Nasaysaya at matlaang nga awan gura iti kaunggan tayo. Naragragsak matlaang ti agbyag nga adatal na, kapya, ken panagiinnawat iti uneg ti maysa a pamilya. Alakastan pagayam, Olivia, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay luktan ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Andrea. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube, ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Naawis akmet a nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas ajak tupulos malipatan, gapu iti saam nga inak linakam. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Agkasargaya man ni Rosemary, friend? Un nga rod, friend. Mapantayon tumot iti kasta. Masaksyan tayo mo't ti panagmaymaysadan iti asawa na. Ay katwan ang asinon tungay ti kadwa ta amapan, friend. Nadamag mat siguro dagiti daddo mapay abats tayo. Nalabit nga adun to ti mapandumar ay. Agkikita tayon to ijay. Wan matkit di ken may sa, sigurado nga iyawis dan iti kadwan. Wen, kasano? Dagasan naktong arodan ije balay intan Sabado. Wan dagasan kanto taggid dan tamapan iti ayan da Rosemary. Wen, friend, agkita tantong arodan intan Sabado. Ni, agalas 12 matgaya man iti parbangon. Naglukon. Tsak matan napupuotan ti oras. Parbangon gaya man. Ay, naimasak matan ti nakiistorya ken nakisalsala. Ay, kasano akpaitan ang makaawid ngay. Sapay, naturugan da Rosemary. Manmano kami langan anabati dito'y salaan. Imunamat nga mina na nagawid ni Christy. Tinasayat. Mangkita ak iti motor ang mabalin ko apagpatuludan. Iti kasta, makaawid akon. Narigat mat, no agbigbigatak dito'y kasaran. Andrea, sa dinungan ti papanam. Abay, nauma ka din na makisala? Ay, kwa Franklin, agawid akon. Ay sos, agawit ka iti kastoy nga oras? Una, mangkita iti motor ang mabalin ko apagpaytuludan. Awanan nabantekdan. No kahit mo, sumurot ka kanya. Agawid tayo di balay. Ijay ka na maturog, tasakan tumasapang hagawid indon bigat. Ha? Oh, hapi kas lanaklat ka. Di kagdadang, taon da kas ngaramidagkan ka. Kwa Franklin, Danag mo na ya. Among matamay sa kadagiti lalaki, akasisingpetan abats mo ida high school. Saan ka di? uwan matkit di Di ka ka din agkagkad. Nala, umaykan. Sumurot kan kanya. Di kagdanag. Tawan da kas ngaramidagkan ka. Narigat mo't no agawid kay tikas tinga oras. Ang mga no anyapay ti mapasamak di tadalan kan ka. Naputam ka di, asimangpat ni Franklin itay parbangon, lakay. Uwan bakit? Kasladamat kadwa na si Mangpan. Ay na talaga nga adda, lakay. Ne, asino nga? Ay, tsak ang buwa. Kasla babae mo't tinangag ko akasarsarita na. Ne. Asino nga dito babae?
Ganawan mo't naramdaman ko, nobyan. Tinasaya at kasaritam to di anak ta apaman amakariing lauro. Sana mabali na basta giyawi diti babae, diti balay. No kasampola na tulagan tayon, ti panagkalay sana. Aramidan tayon. Imay kami, nakayat miya tulagan tayon. Ti panagkalay sa dagitan nak tayo, abalayan. Ha? Inyawi ti anak mi, ti anak mo. Iso na sinlang roda sungbatan ti anak mi, non yaman ti napasama kadakwada. No siyakla ama isa, awan parikot iti day taabalayan. No pudno nga ada napasama kadakwada, ay katrabang nalaang agkalaysadan. Iso nga rod, nga ta kami ita dito ay abalayan. Iti kasta, mapagsasaritaan tayon, no kaano ti petya, ti kasar, dagita nak tayo. Ang Franklin, amumat nga awan napasamak kadata saan ka di. Naturog akla ang ijabalayo. Kan may saan tamot ang nagkaida. Wen, amok da ita. Hangam saan nga ron amamati dagiti tatakil ko. Imposible ka no nga awan na pasamak ka data. Nakababain ka no, no saan ka nga ikalaysa. Anyamatan, no amok lakas to iti mapasamak. Jakla ko man simursurot kan ka. Andiya, Timadi, saan dakmatan adinamag dananang kentatang ko. Imanugot damatlatan iti kayat dagiti dadakkel mo. awan mo't kititakas na ah. Balasan ka. Baruak man. Awan pa'y mo't nobyom, saan ka di? Awan mo't nobyak. O di awan nga rin parikot. Pagyamanan mi unay, ti datarayo, iti panagmaymay sa dagiti anak mi, ada Franklin ken ni Andrea. Ragragsakan tayo nga ron da ito aldaw, para ka dagiti anak tayo, anaglantip ti puso na. Welcome kayo amin dito inano mo o pagtangan mi. Dagiti salpay anangan, agdiritso kayo lang iti panganan. Ano, timakan kakabsat? Agraragsak, kaya nagsasala tayo. Kas panangrambak iti panagkalaysa, dagiti anak tayo. Masikog ka kunam, Andrea. Wen Franklin, iso apa nga asim tag nakam kamot ko man. Agbalbaliw kan. Ngamin, addanton anak ta. Gusto ko man tikasta pa naging inom mo. Nagsaya atin ngay. No adantan anak ta bakit? Agbiro ka kumamat nga rudan iti pagtrabahwam ah. Iti kasta, addanto ipakan mo iti agbalin nga anak ta. Anay ko, apay nga agsipat ka ngay, Franklin. Ayop ka. Di naman mandamandara na kasta si Andrea, ha? Ha? Agtrabaho ak no kaya ko tagtrabaho. Saan no saan? Nawatan! Lakay, aw-awiran pa'y man ni baby taglaba. Nagadung aminan timurang tayo. Masaduta. Paturugin pa isa kan do aglaba. Anya? Kasano apaturogat kat kaririing nalaang? O di oray pa makaturog manin sa kan to aglaba. Kaanon tupay nga'y? Aldaw ton sayang tidarang tiinit. Imbis amamagaan adagos dagiti ilabak. Awanan Ay kat makaamu kameten amang iremedyo. Basta masadutak nga gaw awir. Rumarak. Ni, papanamanan aya. Basta da papanak.
Di mo amuan no sa dino. Sumangpetak tulat ta intong kay kayat ko. Kumusta kan, friend? Long time no see, ah. Ay, kas makita mo't, Christy. Abak ko pa yung tinaganak itipito iti kastoy nga itsura. Anya? Sika talaga, Andrea. Saan mo't? Sika laang ti mangibagbaga iti kastay niya. Ang pwera ang friend. Anya nga min ayati na pasamak. Apay akil na at ti panagkalesayo kini Franklin. Jakman amo, friend. Naklaatak matlaang. Kas lakimat ti kinapartak dagiti pasamak. Imatindarak laang mat iti kasar. Nakisala. Nakiturog iti balay da Franklin. Idikwan, natulag matan ti kalay sami. Ah? Di mo ibaga a pinikot na ka ni Franklin, friend. Jak amo, friend. Jak amo talaga. Anyangay nga rod kat adaditan. Talaga siguro nga iso tigasat ko ah. Ti may tulag iti lalaki at jakmat ay ayatan. Bukas na. Talaga adi mo ay ayatan ni Franklin, friend. Mamati ka man kan saan, friend. Talaga nga awan ayat amariknak para kan kuana. Pudno anadaan kami iti anak. Ngam pilpilitan na klaang amakikaida kan kuana. Kat no jak kayat. Tumpa kas kadadanog tilak amag. Anya? Day tatipod no, friend. Iso talaga maumuma akon. No jak la pampanunutan ti anak ko. Ang mga no pinanaawa kun day ja Franklin. Ay, Andrea. Ay, Andrea. Anya ka ka di Franklin. Kay ka man natagari. Ang mga numalukag ni baby. Sapay nagrigat apaturugan. Saan nga malukog data? Kita mo no. Narnaga na eh. Nabartek ka manan. Saan mo na? Nakaino malabas eh. Unay kamutan, Franklin. Talaga ka ding awanan pagbalbaliwam, ha? No sirmunan na tumalangan. Ha? Mana, tumal na ka nga rudan. Tamaturog akmatan. Eh, sana. Parang sakan na kaway mo na. Sakan maturog. Bakit? Anya? Anya ka ka din eh. Umay ka man. Anya ka ka din, Franklin. Ang parbang ka kumamat. Abay, abdi mo kaya, ha? Ang talalaki man niya. Asinot talalaki. Ha? Imbagam! Anay ko, patamtimak, Franklin. Di mo masmasan. Masaksakitan, Pagno ka. Sino tilalaki? Ha? Imbagam na sino! Awan na lalaki! Awan! Awan! Basulyo da ito'y anak banagak tatang. Basulyo, naapay mat kami na basta imanugot kayo. Ngagkalay sa kami ide ko ni Franklin. Anya nga ita, kitaan niyo man tika sa sad ko iti danana. Nakakaasiak. Andrea, nakaw. Malaksid asadot tinakyasawaak. Artag kan kumabil pa'y. Di nakamo at tulungan kadagiti trabahok iti unag ti balay. Naglaing pa nga agimon. Diyak manam mo, anak ko. Ipili ba ngamin ini ti ama ni Franklin nga dan napasabak ka na kayo. Kung paglalaan ka no, asong batan ti anak na. Iso nga impilit na ti panagkalay sa ayaw. San kami muta na nakapagkagkay kininanang mo? Nang rona, kada kami ngaron ti baba yan. Wana, ngam dinamagdak kumapay man. Kinasarita dakpaymat kumasakbay anak itulag kayo. Ay, bigdo minsaki di nagpaysa ko anak ko. Jakman amo, no apay nga imanugot akmat anak ikalaysa ka ni Franklin. Pagbabawyak unay ti panak ikalaysa kan kwa na tatang. No kasta, masikog ka manan, Andrea, balasan ko. Wen nga rod na, napasarunon adagos ni Christine. Husto matkit di ah.
Iti kasta mamaminsan ti panagaw-awir mo. Wana, nga marigatan nakmat nanang. Kasano, di nakmat pulos tulungan ni Franklin nga agaw-awir. Agraman dagiti trabaho dito'y balay. Awan pa'y kunana tulungan nak. Bay ang takasaritak tumanan ni Franklin balasang ko. Sige man nanang, barang da kayo ti denggan na. Nukas ta nga daramid, ibagam laang tao may ko awiran ti apo ko. Wano umay mulat ta itulod iti balay. Sige man nga rod nanang, agyaman naklaunay Awanan yaman na balasan ko. Iso lang day tati amok ang maitulong ko kan ka. Lakay, Oh, apay ka di bakit? kasla makun konsensya ak iti inaramid ta. Apan ang itulag kada Franklin ken Andrea. Makitak ngamin ti kastaunay arigat di manukang ta. Ay, di ka mo nagsakot, tikas ta bakit? Nabayagan na ito panawan. Duan, ti anak na. Ito, ibagam kitin, ang makunkonsensya ka. Taim pilit tamatlaang ti anak takin ni Andrea. Nagaramid talaang iti pamuspusan, tapno agkalaysadan at agos, nga oray awan mo't napasama kadakwada. Ayat talaang nga agbaliw kumati anak ta, gapo iti kinasadot kan kinamamartag na. Ay, Ang awan mo't lata, awan mo ti makitak ang nagbaliwan na, nga oray itataadan anak da. Isumat lata nga iso. kinapuno na bakit? Mabayag mo ito na sinsidiran na kiti konsensya. Nakala tagtaga rin. At danitan, agasawa na. At dan anak na. O lang masiguro tinaramit na. Ay, Lauro, Tulungan talatan ni Andrea ang mga awir ka nagitubing. Kan tulungan tamatlangan ito ka nagitiba sapsapol. Ije balay na. Naitalangan ti kasayaatan nga aramidan ta ita. Anya nga tinararamid mo iti nagmalam nito balay, ha? At lalaki man niya. Asino ito lalaki mo? Asino? Ibagam sa tagtagbatay! Awan ti lalaki, Franklin! Awan! Siguradum lang, Andrea. Siguradum lang. Aray ko! Ibatanak, Franklin! Masaksakitanak! Ibatanak! Ayop ka! Mamuwag lang na sino tilalakim. Talaga patayin kayo! Oh, awatan na ito kwarta, Andrea. Ni, analog day ta kwarta tatang. Idulin mo. Itigasta adaramatam. Imbag lang ay gatang mo karag iti masapsapol dito balayo. Agyaman tata. Awanan yaman na balasan ko. Pasensya ka lang kumanitikas dyan ng ugalian di anak mo. Talagang sangawanan pa nagbalbaliw na. Tata, Ang amdi kagda nagyiha. Ikarik, tulungan da ka amang padakkel kan mang paadal kadagiti anak yo. sigurado ka ka din iti day tapangedeng mo, Andrea. wan nanang. Nabayagan a pinampanunot ko ti may papaniti daytoy abanag. Katsi ka ang ngarod balasang ko. Makita kan mariknak mo ti kastaunay arigat mo itidan na ti anak mi. Iso adida ka ngarod labdan, no talaga adisidido kan nga agabrod. Agyaman nanang. Amok at iyo baybay ang dagiti anak ko. Iso nga ibatik pailaang idakada kayo. Awan ti parikot iti dayta, Andrea. Ammo mi asaan mi amaartapan ti panang ipatag ti maysa nga ina. Ang namnamaang nga aywanan, kan ipatag mi ita iti nalablabas pay, ngam iti panang ipatag mo kadakwada, balasan ko. Banag apagyamanak unay nanang. Di kay madalagan.
Tano bilang mapagasata na ka maka-abroad, kanayo nagtumat ti umawag kada kayo. Addakan ka day tabalasang ko. Namnamaam adimin to ipaidam kan kadagiti anak mo. Kat ulitag manan ti agkidaw iti pasensya. Gapo iti kasya nga ug-ugalian ti anak mi. Pasensya ka la kuman. Talagan sa nga awan manaknakam day ti at tao. Awan na nyaman na nanang. Talaga siguro akas tatibiyag. Iso siguro ti mako na agasat mi nga agasawa. Iso na lang ta talaga adya kon maanusan ti kasjay nga ugali ni Franklin. Iso talaga kayat kun ti umadayo. Iti kasta, maliklikak matan ti kanayon a panangkabil na kanyak. Bareng no isuntumatan ti pagnakman na balasang ko. Sapay ko mga rod takas tangag pa iso nanang. No talaga asan pa'y lang agbalyo. Diyak laamon, no anyan to ti pagbanagan ti relasyon mi nga agasawa, nanang. Jak manamo no apay akas jay ti kinapartak idi dagiti pasamak. Jak man laang nakapagkadkad apulos. Ti maysa siguro arason ko idi ket titawan ko. Dandaniak ngaminan ag 30 idi. Ket gapo siguro iti buteng ko asaan akon a maasawaan isu adya kon nakapagkadkad pay. Isu na laeng tadakkel met gayam abiddo ti panakikalaysak ken ni Franklin gapo iti kasjay agalad na. Ita Miss F addaak ditoy Taiwan a makitagtagket. Diyak pa'y nagawawid manipod nagabrudak. Adamatan iti junior high dagiti dua nga anak ko. Kat planok ida apagturan dito'y Taiwan iti mabiit. Kayat kon amakisina ka ni Franklin, gaputa kayat kumeten awaya-wayaan tinagbaetan mi adwa. Nang runa, kat adamatan na sarakak alalaki, nga iso tinakariknaak iti pudpunno a panagayat. Daytoy mantipadas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Andrea. Ken ka pagayam, Andrea. Panagkunak ket adda amin ken ka ti pangeddeng. Anya ngay nga rod no talaga asan ani Franklin ti lalaki aparakin ka. Karbangam mo ti agayat ken paayat pagayam ko. Kasaritam anasayaat ni Franklin, iti kasta awan to ti agbalin aparikot iti nagbaetan nyo. Ipakaawat mo kenkwana ti amin, kasta metten kadagiti anak mo. Alakastan pagayam Andrea ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon to pulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas.
Naimbag nga orasyo papagayam. Kablaawan da kayo amin nga awan ti malabsan. Awaten nyo tinaimpuswan a panagyaman ko, gapu iti ingkay panang tartarabay dito'y nanumo nga channel tayo. Agan annad kayo kumaakanayon kakabsat. Ti surat nga intay kan biyag kita, ket nagapu kan pagayam tayo nga Alma, manipod probinsya ti San Nicolas, Ilocos Norte. Kastoy man ti konana. Dear Miss F, sa nga pulo laang titawan ti anak ko idi natay ti asawak. Manipod idi agmay sa akon anang isakad iti panagbiag mi. Gapu iti rigat ti biag kan awan nagadalak, awan nga rod natalged a trabaho amastrakak. Napilitan ak nga rod nga inmadayo tapno mapan makitaged kas may sa akatulong iti syudad. Kat inbatik ti anak ko iti maysa kadagiti kaarubak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Napatumarkon ni Sir Rodrigo iti agas na, Ma'am Beatrice. Agyaman ako na ikan kalma. Malaksid iti trabahom iti grocery. Dakkel pa iti maitultulong mo dito'y balay. Kastamutan ti panangasikasom kin ni Rodrigo. Awan anyaman na, Ma'am. Subsubadak lang ti kinasaya at yu kanyak. Makunak anag-asat kami nga ag-asawa. Gaputakas ken ka tinatumpungan mi. Saan kami man anaadaan iti anak. Naadaan kami mat iti baro akameng ti pamilya. Ket sikat ay ta, Alma. Ayun kayam. At the good news nga ipadamag ko kan ka. Good news ko na, Ma'am. Wan, napagnumuan mi kin ni Rodrigo, nga ipaalami maten ti anak mo. Da kami ti mang paadal kan kwa na iti kolehyo. Agpaiso ka di daitang, Ma'am. Wan kunakmat. Iti kasta, agkadwa kayo matlaang. Total, nalawa mo to'y balay. Ay na, agyaman ako, Nay, Ma'am. Nabayagan akayat ko amakaden namanen ti anak ko. So nga agsagana ka, tainton bigat matlaang. Agawid ka ijay probinsyayo. Kat iti pa nagsublim, ikuyog munto matan ti anak mo. Beatrice, inala ka di matla amin ni Alma nagitin sa ganang mayawid na pasalubong para iti anak na. Entet ko amin, ngam imbati na mat dagiti daduma. Gapo siguro, tao may matlaang dito iti anak na. Nagaget, kan nasingpet. Mapagtalkan pa ni Alma. Husto ka, Rodrigo. Iso nga rod asa anak ang masayangan amang tulong kan kuan. Kastamatan iti anak na. Sabay kuma, tatinawid ti anak na, ti kinasaya at ti inana. Mildred, Manang Alma. Apay nga daka nga iti taoy. Ano ti kayat ko asawan? Apay adi mo imbagbaga ang sumangpot ka ita. Siyempre, kayat kayo asorpresaan ng rona ti anak ko. Kailiw ko una yan ti anak ko. Sa dino nga iti ayan na. Ay, kwa manang. Di ka kumagong ungot ha. Ngam nagtalaw ti anak mo. Anya? Kaano pa'y? Iti anya aga po. Kwa ngamin manang. Kadagito lang manang. Nagtangkam ngamin ti ulo na. Puro barkada ti asikason na. Iso nga inong taka. Jakmat ni namnama. Asakitin nagayam ti panangungat ko kinkwana. Dayay, nagtalaw matan. Ay, Diyos ko, sa dino nga nga ti ayan ti anak ko. Sa dino ti ayan ni Adrian. Kasta ti ko na ti kaarubak, sir, ma'am. Di na kanuam mo no sa dino tinapnapanan ti anak ko. ala, huston, di ka nagsangit, Alma. Di ka madalagan, tatulungan na ka mang sapol iti anak mo. Agpaiso, sir. Wen, ang daladawan na kan ka, saan kali?
Wan, sir. Oh, wala. Mabalin na kamat ako yugon ni mamo, amapan ka dagiti istasyon ti radyo. Tapno panawagan kayo, kat masapulam ti anak mo. Wan, sir. Sige, sir. Ibagayo lang no kaano ti papantayo. Ay, sapay lang kumatawan ti dakas na napasama kit anak mo. Daytang matikar karara ko iti Diyos. Madamag kumanlaeng. Mapagtalkan ka di laeng, tinangibat siyam kan nangitalkam iti anak mo. Sir Rodrigo. Amungan mo't no da makagapo-agapuanan ti tao ang nangitalkam, iso aping manaw ti anak mo. Nakasagana ka din iti pagnata, Adrian. Ako. Madandanagan ak manong Jigo. Anya? Ita lang amin nga ramidak ti kastoy. Amo mo't baro asaltak lang iti grupo. Panaglako iti prutas kan balot ti sigod nga aramidak, tapnog biyagak. Ket siyak tinang tulong kan ka, tapnog biyag kay tinasayat. Inikan ka, iti kawas mo. Pinakan ka. Pinagyan ka dito itagos ko. Amok day ta manong Jigo. Diyak ta malipatan day ta. Di ka matanagan. Nairuama ko iti kastoy a trabaho. Manong, sa dino ti pagtakawan tayo? Asinaglang dito, Adrian. Nalakala nga mas track tayo ti dayja palay. Ngamin, nabayagan na pinalpaliw ko dagiti agnana nga dijay. Nakapanawagan kami kadagiti istasyon ti radyo. Sapay ko matamangag dagiti makamamo ni Adrian. Kat maidanan dagan ko na. Iti kasta, agkita kami matlaang iti anak ko. Diyos ko. Di mo ko mabaybayan ti anak ko. Ipalubos mo ka iti panagdan nami manan nga gina. Diyak lakit di mapakawan ti bagik, nadada ka sa mapasamag kan kwa na. Buisit! Oh, Manong Jigo. Payakas taon na iti pungtot mo. Anya tinapasamak? Piste talaga na dyan, Mario! Ha? Apay ni Mario, Manong? Samkit di ka no na makaumahin ton rabi eh. Agtrangkaso ka no. Kat di nakabalan ti Romar. Ay, tilo ko. Mawatam latan Manong Jigo. Tadamat gam sa gubanit na. Kanya pa ngay. Jackmat mabali na pilitan. Amang ano sumabit tayo, gapukan ko na. Sino mo ti sana makabungtot? No kaano adimtengan ti inururay tayo? Agsakit-kit din? Kasano nga itan, Manong? Inton rabi inti pagnatayo. Awan ti agbalaw iti saritaan kan plano. Matuloy ti pagnatayo. Ang Manong Jigo? Di ka nagkadkad. Kasapulan ta ti kwarta. At datan dito'y balay, dagiti agasawa baknang. Nagdakkel ti balay daw, Manong. Wan. Nagado ti kakapintas agamit daw, Natural, tabak ng dagat nga rod. Kumay ka, sumurot ka kanyak. Unaan ta iti master's bedroom. Tarasan. Kuha, surutan ako nakwet. Akinayat ka. Amangan no makaraing dagiti bumalay, ha? Sino kayo? Apay ngagdang kayo ditoy. Nagdataw, Manong Jigo. Huwag na rod. Just kay. In Swiss na pa iti silaw. Agtatakaw kayo niya. Ay, pumanaw kayo ditoy. Nusan? Malmalwan kayo babaan dito igam ko apang or. Manong Mario, ti babae. Anya pa lang ter aramida, Adrian. Pabuksi tamon ti babae. Anya, sana mabalin, Manong Jigo. Adrian, sika ka di dayta? Amo na ka, Adrian. Anya pa lang ti kukuam. Duka sa pula na patayam. Patayamon. Sana mabalin nga damakailasin ka data. Delikado no sumabit, ha. Sana mabalin, Manong Jigo. Isuti inak. Umikan, pumanaw tan dito eh. Anya.
Jak ninamnamang inam gayam ti katalak na Don Rodrigo ken Doña Beatriz. Jak matamo nga ijay gayam ti pagtrab-trabaho na. Iti lang amin cellphone kami nga agsarsarita. Sagpaminsan pa ikit dia. Iso ajak pulos na adan iti gundaway amang ibagaken ko na. Iti panang malmaltrato ni Nana Mildred kanyak. Kabayatan ti kadak iti poderda. Naimbag ka pa Tanda pa ilang ti inam. Adrian, ha? Manong Diego? Kanya pa ilang ti araramidam. Sublia mo ti inam. Siguradong orayan na kanday jay. Di mun sayangan na ito yakan ito. Tapno mga baruhanan ka, Adrian. Ay na, Adrian, anak ko. Agyaman nakta nagsubli ka. Amom ka di nagpanawagan nak iti istasyon ti radyo tapno masapulan ka. No, kasta. Amo yun nga awana ko iti poder ni Nana Mildred. Kinapudno na. Nagawidak iti lugar tayo. Tapno sukunan ka. Napanak iti balay da Mildred. Kat sigun kan ko na. Pimanaw ka kano. Gaputa sinakit mo kano ti panangungat na kan ka. Sana po no day tananang. Ha? Ulbod ni Nana Mildred. Anya ti kayat mo asawan. Naulpit ni Nana Mildred kanyak nanang. Inaramid nak nga alila. Anya. Tunggal umawag ka kan kuana. Ket agsarita ta. Nakabantay kanyak. Tapno sana ka makapagpulong kada kayo. Ti awanan bain o Mildred. Isugsugal na pa'y dagiti kwarta nga ipawpaw ityo. Diyos ko. Di man lang naasyan kan ka. Ti ayop a babae. Awanan bain. Sa anak pa yan nakalpas iti high school Ta pinagsardeng nak. Sa anak to pinagtrabaho. Anya. Jak magustuhan tinaramid na. Ipanangila ko na kanyak. Imbugaw nak iti bakla nakautangan na iti dakkalagatad. Ito day jay. Pimanawak iti poder na nanang. Pakawanan na anak ko. Nagbidutak iti panangitalag ko kan kay ti dayjay a Mildred. Ibaga kadasar kan ma'am tinapasamag kan ka. Amok amawatan da ka. Patyak at tulungan da ka anak ko. Aw, manang alma. Aping adda ka manin ditaw Awanan ka iti bain Mildred. Aping ngagsipat ka manang. Anya ti basol ka. Nagpuskol pa'y laang tirupam amang damag iti basol mo. Ha? Nagkita kaming iti anak ko. Ket imbaga na amin ngay nararamid mo kan kwa na. Ha? Manang alma. Kuang amin. Danggan na kuma. Apay anaaramid mo ti kasjay iti anak ko, Mildred. Nagbalinak anasaya at kan kakasgayam ko. Kabailak ngaklunan ti panang paspasakit mo kin ni Adrian. Ti panang pasardeng mo kan kwa na iti panagadal na. Uray permi asakit kanyak dagita. Nyamtyak pulos maaklon ti panangilakom kan kwa na iti bakla. Tapno laang agkakwarto ko. Manang alma. Pakawanan na kuma. Inaramat mo lagayam ti awan kaas kan na dagiti kwartang impaw-pawkit ko para iti anak ko. Manang alma. Pakawanan na kuma. Di ka madanagan. Inutal kabayadan dagitay. Basta di na kumay dardaraw. Pangasay. Di ka madanagan. Saan ka nga idaraw? Awan dakas nga aramidakan ka. Saan ka abalsan? Tilaangan Diyos ti makaamukan ka. Gapu iti tulong dagiti amok, nakaturpos ti anak ko iti kolehiyo, kat isumatan ti nang italkanda sa Rodrigo kani Ma'am Beatriz iti kumpanyada. Nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, gapu ta di na binaybayan ang maisadmak ti anak ko. Miss F, daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Alma.
Ken ka pagayam alma. At datay pagsasao nga kunanakat ti tao a mayroruman, Diyos ti manaraken. Makunak anagasat kayong agina, gaputa nakasarak kayo iti nasayaat ti panagpuspuso na. Isu ti nagbalin nga instrumento, tapno maragpat yu ti napintas a kasasaad ti biagyo ita. Subadan nyo nga rod ti kinasayaat da kada kayo. Ipakita yo nga saan daan nagbidot iti panangtulong da kada kayo nga agina. Alakas tan pagayam alma, kat pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.